di excitement and all di ting. ICE is back on di job site running down people. Going on di site without you know they are coming. So all di Jamaicans dem weh inna America weh feel like ICE is not working, yes, they are working. Wi just get a message seh seven Jamaican get pick up pon a roofing top a work, mi friend. Yuh see mi a seh seven a dem gone inna ICE custody yah now, people, mi friend. Jesus Christ, and people dem swear seh ICE did stop work. Yuh see mi a seh, people, so weh wi get fi understand, people, yuh have couple, dis Jamaican, he was there on di spot and he straight. Yuh feel mi a seh? So yuh have some Jamaican come on di work site weh him seh. So basically dem have some new house building up inna community. Yuh feel mi a seh? Dem have some new house building up inna community in Florida. And dem have some Jamaicans dat run across di border. Yuh feel mi a seh? And dem end up on dat job site. But through lately now, people, everybody saying dis immigration ting is calming down and yuh not really see nobody running down. No. Right now, people, immigration, unu haffi focus. Immigration running down people right now like crazy. Yuh feel mi? Over 10,000 people dem arrested last month alone. Yuh get weh mi a seh, people? Dem seh immigration arrest is more in 2006. Yuh hear mi? In 2026, more than ever in di United States. Right now, dem seh di immigration detention center is overpopulated, mi friend. Overpopulated. Yuh can imagine dat? Dem seh over 70,000 people. A whole heap a people dat, yuh know. 70,000 people, yuh know, mi friend. So when time yuh out there now, and like these seven Jamaicans dat went on dat job site and think everything is good and ICE not working, okay, yuh go ahead. And let mi tell yuh something, guys, before, 'cause mi, yuh know, mi like fi shebeen likkle tings out there for you guys. So dis ting right now, yuh have to share up these videos right now, because right now, starting 2026, in June, I think it was, no, I think it was July, after July 16, I don't sure. Probably some in July, either 16 or 7. One out a those two, people, after July 16, yuh can check it up, look it up. After July 16, yuh better mek sure dat yuh signature dat yuh using, signing, when time yuh applying for immigration benefits, yuh mek sure dat yuh signature is correct, people. Right now, dem denying people application right now. Right now, as we speak, people application getting denied just for their signature not on point. So, dem don't care how yuh bring yuh signature to dem. Dem nuh want, yuh can do it as a photocopy, or yuh can send in di original ting. But it got to be signed, like, by a regular person on a paper. So if yuh attaching yuh signature on yuh file, yuh got to have di correct signature sign on di paper. By yuh, yuh sign it. No signature to print out and write out. Yuh got to sign dat, 'cause if yuh signature is not correct on dat file, and dat file went into immigration, dem gonna deny yuh application, mi friend. Yes, after July. Anytime after July, yuh go in there and yuh signature not up to par, dem going to deny yuh immigration application. So now dat wi telling yuh dis ting, what would yuh gonna do about it? Yuh gonna sit down and mek sure dat yuh signature dat yuh filling out dis form right now is correct, people. Yuh got to mek sure seh dem form yah correct when yuh a file and a sign. Do not rush nothing, people. Dis is not di administration for rushing. Dis is not di administration for rushing. 'Cause guess what now, people? Yuh know what dem will do? Dem will deny yuh application, tek yuh money dat yuh pay for yuh application, and then when time dem see dat yuh signature incorrect, dem gonna deny it. And then dem gonna hold it, dem gonna seh, dem not gonna tell yuh right away, and then after a while dem seh dem deny it, then dem tek yuh money. Yuh not gonna get back yuh money. Yeah. So that's why yuh see dem come in wid all these type a different rules and all these raw laws and regulations and shit like that. Di people, mi a seh, people. So mek sure seh unu signature up to di par. Yeah. Yuh see it? So anyway, people, so dis youth now, him working on some construction site in Florida, some new house build up in a community where nobody, in Orlando, where nobody don't live in dem community yet. Yuh feel mi a seh? So people, a lot a Mexicans and lot a Guatemalans and all these people been working there. Yuh feel mi a seh? And fi di past couple months now, through dem see dat not on di internet right now, dem not seeing any ICE run, well, ICE running down people, but not as much with di excitement and all di ting. But how can yuh seh dat and dem just shoot somebody di other day again? ICE just shoot somebody di other day again, people. Yuh feel mi? So unu nah no mind think seh dem not running down people right now, people. Dem doing it 'cause it's different people running di ting, yuh know. Because remember dem fire pon Bundy or weh she waan name di girl deh and di next one. Di old man weh look like a Nazi man. Yuh feel mi a seh? Old man weh look like a Nazi man. So dem have a new person running di ICE organization right now. And he tell dem dat, well, he told dem dat, listen, we not going to run in pon di people dem like how we used to run in. We gonna go in dem, we gonna go on dem like a thief in di night. Di only way dem gonna find out is when we at their step and when dem in handcuff. That's how we doing it right now. So what we gonna use, we gonna use all these new surveillance technique, 'cause remember how much billion dollar dem pass in di parliament. So ICE get extra funding. Di funding did pass. So now dem have di money fi play around, mek all kind a, all type a gadgets dat dem want to mek, dem can mek it now. So yuh out there think seh everything is icy, icy. No, everything is hot, hot, hot and not icy. Through it's summertime right now, yuh seh, "Oh, it's summertime, ice melt out." No, ice nuh melt out. Ice nuh melt out. Ice still out deh right now. People a run in pon people under style. And some a dem still a run in brawling. So that's why these people gonna get caught up in these system, 'cause some a dem know dem illegal still and dem still going to work, and a lot a you guys still going to work, working on your removal order, yuh working on this, yuh working on that, instead a yuh try to get a lawyer where yuh can try to see if yuh can work out something by with dat lawyer. Yuh feel mi a seh? Try see if yuh can work out something with dat lawyer. Yeah. So basically right now, people, unu haffi be vigilant. 'Cause dis youth yah tell mi seh no, alright. It was him and him bredda, but out a seven person weh get arrested, him bredda friend involved inna it get arrested too, 'cause dem illegal. Di whole a dem come cross di border. So di whole a dem people deh weh come cross di border end up on dat job site. Yuh feel mi a seh, people? So dem, lot a dem meet each other when dem was coming on di trip and shit like dat. When dem a come pon di trip, a so come dem meet most a di people dem weh dem connect with. And when yuh get fi understand it, people, yuh see mi, lot a dem end up inna Florida. Yuh see mi, 'cause most a dem a Florida dem did a go for a long time. But people, mi nuh know why yuh come cross di border and run cross di border and all dem ting deh. Why yuh nuh hear how Florida hot? Why would yuh want to go? Why would yuh want to go to Florida? Why would yuh want to go to Florida, guys? Yuh see mi? But nobody, dem never know all at dat time. Everybody was just glad to reach in America and dem just know dat Joe Biden free up di ting. Dem never know dat dis was gonna be, dem know Donald Trump, 'cause dem was always hearing it seh, yo, Donald Trump seh, yo, watch out, when time mi get into dis power right here, I gonna mass deportation everybody. And people feel like seh mass deportation stop. No, guys. Mi can tell unu seven people, seven Jamaican dem. Other people get arrested too, yuh know. But mi a talk bout seven Jamaican get arrested pon di job site. Seven Jamaican. Yuh get weh mi a seh, people? When time di man dem deh deh now and stay so, go a work and up deh a work inna hot sun every day, dem inna deh. 'Cause people, mi a tell yuh seh dem inna a picture weh mi get, weh dem send mi, cyaan show unu still. I will never do dat. Di bwoy send mi picture a job site weh dem a work. People, him place just a build up. Roof dem now a gwaan pon di house. No trees, nothing no round deh so. When yuh look, yuh see how di sun hot out deh. Sun hot out deh, people. Look like pon di roof deh, when yuh under di roof, it look like yuh bout fi, yuh a go pass out anytime and collapse, mi friend. Yeah. And when time him man seh when him deh pon deh a work, a work, a work, a work, when dem look, a just bare black van dem see a pull up inna di place. Bare black van to bombard every man pon di roof. Some man a run go round a golf course round a back. And di man dem a run go round deh, ICE man dem block up round deh so already. Dem man dem just run go right inna di ICE man dem arms to bombard. Yeah? Cause di man dem done scope out di area, know area and seal off all exit. Unu feel like seh ICE a go come inna community like dat and nuh seal off exit, police and everything? So my thing is now, several a dem get caught up inna dat now because all a dem was relaxing and think seh, yo, ICE stop work, ICE stop work, ICE this stop, ICE that, and ICE dem something deh. And look deh now, yuh get up a day outta yuh good, good bed. Yuh feel mi a seh, a bread yuh a look still, cause yuh seh yuh a work fi yuh honest money, even though yuh nuh have no work permit. So now when yuh and yuh family now deh over deh now, illegal, a go through unu stress and struggle. And unu get up and decide seh, yo, mi a go pon di work inna di morning, yuh know, yuh know, pon di construction site. Feel like everything is a good day. Like, my thing is, unu nuh watch news, unu nuh watch social media, unu nuh watch YouTube and dem thing deh, nuh watch Spotted and TV. So when time dem go up deh now, people deh, as mi seh, dem deh pon di roof, ICE come run dem down, some run go round a one part round deh so, and di whole seven a dem get caught and arrested, plus Mexican, plus di Mexican dem and di Guatemalan dem. Yuh get weh mi a seh? Di Mexican dem and di Guatemalan dem. So my thing is, mi just a, as weh di person weh gi mi di story tell mi seh, yo, dawg, just put this out pon yuh channel and mek some people know seh, yo, ICE man dem still out yah a work, mi friend. Dem nuh slow down. Dem nah slow down. Yuh see mi? Di administrator seh dem waan deport as much as people. And remember, people, remember November a come up, yuh know, people. And dem sure, dem sure know seh Donald Trump deh nah win again. Win di local, our local, whatever election dem have a come up. Dat a fi go judge dem by, yuh see mi? And if dem lose, if Donald Trump, di administration lose, dem a go kick him out. Yuh feel mi a seh? Dem a go impeach him and get him out a di White House. So yuh know weh him a go try do now, people, weh dem a do right now, and a quiet, dem a try get set in as much as law weh dem know a go tek a while fi change, and then dem a try get as much as people dem want to get as much. Yuh get weh mi a seh? Like these seven Jamaican and these Mexicans get caught up in di situation. Yeah. So di youth seh fi him bredda friend weh in deh, call him and tell him seh, yo, dem nah fight none, cause there no case deh deh fi dem fight. Dem just a go sign out and go back a dem yard. Yuh see mi? And a so ICE a work, mi friend. So ICE a work. Right pon di job site, dem coming for yuh. Right on di job site, dem coming for yuh. Mi see one video when time dem go pon one job site, one restaurant. But di man, di owner a di restaurant, him smart. Yuh feel mi a seh? Dem never come wid no warrant. Yuh see mi? And di man run dem off and seh, yo, get di F out my place, and run dem. Yuh get weh mi a seh, people? But a nuh every employer a go do dat. No. Some a dem a go think seh, oh, mi a cover mi ass, illegal immigrant. Cause memba, so a nuh every employer, yeah, look out fi dem employee, yuh know, and seh, yo, yeah, we have some good workers here. We have to protect dem and all dem thing deh. Dem use dem, slave dem, modern day slavery. Dem nuh really care bout dem. Dem nah go really mek yuh bring down dem business, but dem mek yuh uplift dem business, cause if yuh wasn't working and put in all dat good work right there, dem business coulda never rise up to di top. Cause yuh, if yuh is a chef and a yuh a cook di food, yuh a clean di dishwasher, yuh a do this, yuh a do dat. But dem nuh care bout dat. ICE come, dem a gi up yuh one time. But yuh have some a dem weh decide seh, yo, yuh mad? Gwaan go get yuh warrant, cause if di ICE really come wid di warrant, weh yuh cyaan block dem and deny dem, because it come wid a court warrant. But a lot a dem deh, a lot a ICE people dem deh deh now just a drive round di place weh dem a do, a drive round, drive round, drive round community, and den dem just see somebody and dem just pull up deh and decide seh, "Yo, watch out now, mi a go check yuh, yuh know, mi a go go inna di business place, mi a go go in deh and see if we can get yuh, if we get yuh, we get yuh, if we nuh get yuh," 'cause remember, dem ICE people a try mek a certain amount a arrest every month. Dem haffi mek certain amount a arrest every month, and a dat dem a work pon. Yuh feel mi a seh? So why would unu feel like seh dem ting deh cyaan done? If dem haffi mek a, so dem get dem bonus, yuh know, mi friend. Yeah, a so dem get dem bonus. So why yuh feel like seh dat cyaan stop? So a mi a tell unu people, just be vigilant out there. Di one dem weh a try get dem life together, and di one dem weh illegal out there. Yuh get weh mi a seh? Unu just try be vigilant out there, mi friend. Yuh see mi? Try be vigilant out there, guys. And guys, please, mi a beg unu, support di channel, like up di video, share. A unu now mi haffi depend pon, because something going on with YouTube right now, guys, where they're working on doing some maintenance or something on the channel and the YouTube, and they're holding back views. Yuh get weh mi a seh? So if yuh used to get certain amount of views, they're holding it back. So now they say they're working hard to fix that. So only thing we can do now, guys, to continue until they fix it, you guys just have to just share up the content. Yuh see mi? Just share up di content, mi friend. Yuh see it so? Mi appreciate weh unu a do already fi mi so far. Yuh see it? Mi appreciate everything weh unu a do and all di love weh unu a show wi and all dem ting deh, people. But unu just stay tuned, man. Unu, like wi seh, unu soon start get some travel vlog and all dem ting deh. And hopefully my son can come here for the rest of the summer, or this month end or so, and then I will make some content with him too, 'cause I'm gonna make some vlogs, you know, picking him from airport, you know, show him around Trinidad and all these things. So I gonna have dem content deh, guys. So big up unu self, man, and everybody go and support Spotted Dan TV. Guys, unu follow mi on TikTok now too, 'cause actually I'm setting up the Spotted Dan TV TikTok. Unu can go over there on TikTok and type in Spotted Dan TV. I start to repost the deportee story dem over there. So everybody that on this channel right now, I need you guys to go over to my TikTok, Spotted Dan TV. Actually, I have two TikTok. I have Dan Pert and I have Spotted Dan TV. But now we on our way to activate the Spotted Dan TV. So follow wi up on it, guys, please. Follow wi up on it. Please and thanks. Yuh get weh mi a seh? And big up unu good self, man. And big up to all a good, great supporter dem. Big up to all di new viewers dem. Wi soon a forward in. Wi see all a new support dem, America, England, Canada, and some places. Yuh see mi? Big up unu self. Wi know wi community is very strong in the United States. Yuh get weh mi a seh, people, 'cause 65% of our artists, 60% of our audience is from United States of America. So big up our people dem. I mean, know that is all the Jamaican dem that over there in America, England and Canada that watching the channel. So big up all a unu weh a watch the channel, and mi appreciate unu. But guys, unu can, now is the time to start activate up the membership. All those things YouTube looking at to become a member, guys. Subscribe, because we wanna reach that 100,000 subscriber, guys. We're working too hard out here if we do not reach that 100,000 subscriber. So big up unu self, and mi appreciate unu, and mi want unu subscribe. Yeah, beg unu people, don't let me down, don't let me down. What is under mi nose, guys? I'm out. See you on the next one. And people, share up this video, you know, and hopefully unu get something positive from it. I'm out. Oh my God! Wow! Yeah? 'Cause di man dem done scope out di area, know area and seal off all exit. Unu feel like seh ICE a go come inna community like that and nuh seal off exit, police and everything? So my thing is now, several a dem get caught up inna that now because all a dem was relaxing and think seh, yo, ICE stop work, ICE stop work, ICE this stop, ICE that, and ICE dem something deh. And look deh now, yuh get up a day out a yuh good, good bed. Yuh feel mi a seh, a bread yuh a look still, cause yuh seh yuh a work fi a honest money. Even though yuh nuh have no work permit. So now when you and your family now deh over deh now, illegal, a go through unu stress and struggle. And unu get up and decide seh, "Yo, mi a go pon di work inna di morning, yuh know, pon di construction site." Feel like everything is a good day. Like, my thing is, unu nuh watch news, unu nuh watch social media, unu nuh watch YouTube and dem ting deh, nuh watch Spotted and TV. So when time dem go up deh now, people dem, as mi seh, dem deh pon di roof, ICE come run dem down, some run go run a one part round deh so, and di whole seven a dem get caught and arrested, plus Mexican, plus di Mexican dem and di Guatemalan dem. Yuh get weh mi a seh? Di Mexican dem and di Guatemalan dem. So my thing is, mi just a, as weh di person weh gi mi di story tell mi seh, "Yo, dawg, just put dis out pon yuh channel and mek some people know seh, yo, ICE man dem still out yah a work, my friend. Dem nuh slow down, dem nah slow down." Yuh see mi? Di administrator seh dem waan deport as much as people. And remember, people, remember November a come up, yuh know, people. And dem sure, dem sure know seh Donald Trump dem nah win again. Win di local, our local, whatever election dem have a come up. Dat a fi go judge dem by, yuh see mi? And if dem lose, if Donald Trump, di administration lose, dem a go kick him out. Yuh feel mi a seh? Dem a go impeach him and get him out a di White House. So yuh know weh him a go try do now, people, weh dem a do right now, and a quiet, dem a try get set in as much as law weh dem know a go tek a while fi change, and then dem a try get as much as people dem want to get as much. Yuh get weh mi a seh? Like these seven Jamaican and these Mexicans get caught up in di situation. Yeah. So di youth seh fi him bredda friend weh in deh, call him and tell him seh, "Yo, dem nah fight none, cause there no case deh deh fi dem fight. Dem just a go sign out and go back a dem yard." Yuh see mi? And a so ICE a work, my friend. So ICE a work. Right pon di job site, dem coming for you. Right on di job site, dem coming for you. Mi see one video when time dem go pon one job site, one restaurant. But di man, di owner a di restaurant, him smart. Yuh feel mi a seh? Dem never come wid no warrant. Yuh see mi? And di man run dem off and seh, "Yo, get di F out my place," and run dem. Yuh get weh mi a seh, people? But a nuh every employer a go do dat. No. Some a dem a go think seh, "Oh, mi a cover mi ass, illegal immigrant," cause memba, so a nuh every employer, yeah, look out fi dem employee, yuh know, and seh, "Yo, yeah, we have some good workers here. We have to protect dem," and all dem ting deh. Dem use dem, slave dem, modern day slavery. Dem nuh really care bout dem. Dem nah go really mek yuh bring down dem business, but dem mek yuh uplift dem business, cause if yuh wasn't working and put in all dat good work right there, dem business coulda never rise up to di top, cause yuh, if yuh is a chef and a yuh a cook di food, yuh a clean di dishwasher, yuh a do dis, yuh a do dat. But dem nuh care bout dat. ICE come, dem a gi up yuh one time. But yuh have some a dem weh decide seh, "Yo, yuh mad? Gwaan go get yuh warrant," cause if di ICE really come wid di warrant, weh yuh cyaan block dem and yuh deny dem, because it come wid a court warrant. But a lot a dem deh, a lot a ICE people dem deh deh now just a drive round di place, weh dem a do, a drive round, drive round, drive round community, and then dem just see somebody and dem just pull up deh and decide seh, "Yo, watch ya now, mi a go check yuh, yuh know, mi a go go inna di business place, mi a go go in deh and see if we can get through. If we get through, we get through. If we nuh get through," cause remember, dem ICE people a try mek a certain amount a arrest every month. Dem haffi mek certain amount a arrest every month, and a dat dem a work pon. Yuh feel mi a seh? So why would unu feel like seh dem ting deh cyaan done? If dem haffi mek a, so dem get dem bonus, yuh know, mi friend. Yeah, a so dem get dem bonus. So why yuh feel like seh dat cyaan stop? So a mi a tell unu people, just be vigilant out there. Di one dem weh a try get dem life together, and di one dem weh illegal out there. Yuh get weh mi a seh? Unu just try be vigilant out there, mi friend. Yuh see mi? Try be vigilant out there, guys. And guys, please, mi a beg unu support di channel. Like up di video, share. A unu now mi haffi depend pon, because something going on with YouTube right now, guys, where they working on doing some maintenance or something on di channel and di YouTube, and they holding back views. Yuh get weh mi a seh? So if yuh used to get certain amount of views, they holding it back. So now they seh they working hard to fix that. So only thing we can do now, guys, to continue until they fix it, you guys just have to just share up di content. Yuh see mi? Just share up di content, mi friend. Yuh see it so? Mi appreciate weh unu a do already fi mi so far. Yuh see it? Mi appreciate everything weh unu a do and all di love weh unu a show wi and all dem ting deh, people. But unu just stay tuned, man. Unu, like wi seh, unu soon start get some travel vlog and all dem ting deh. And hopefully my son can come here for di rest of di summer or this month end or so, and then I will make some content with him too, 'cause I'm gonna make some vlogs, yuh know, picking him from airport, yuh know, show him around Trinidad and all these things. So I gonna have dem content deh, guys. So big up unu self, man, and everybody go and support Spot It Don TV. Guys, unu follow mi on TikTok now too, 'cause actually I'm setting up di Spot It Don TV TikTok. Unu can go over there on TikTok and type in Spot It Don TV. I start to repost di deportee story dem over there. So everybody that on this channel right now, I need you guys to go over to my TikTok, Spot It Don TV. Actually, I have two TikTok. I have Don Perth and I have Spot It Don TV. But now we on our way to activate di Spot It Don TV. So follow wi up on it, guys, please. Follow wi up on it. Please and thanks. Yuh get weh mi a seh? And big up unu good self, man. And big up to all a good, great supporter dem. Big up to all di new viewers dem. Wi soon a forward in. Wi see all a new support dem, America, England, Canada, and some places. Yuh see mi? Big up unu self. Wi know wi community is very strong in di United States. Yuh get weh mi a seh, people, 'cause 65% of our artists, 60% of our audience is from United States of America. So big up our people dem. I mean, know that is all di Jamaican dem that over there in America, England and Canada that watching di channel. So big up all a unu weh a watch di channel, and mi appreciate unu. But guys, unu can, now is di time fi start activate up di membership. All those things YouTube looking at to become a member, guys. Subscribe, because we wanna reach that 100,000 subscriber, guys. We working too hard out here if we do not reach that 100,000 subscriber. So big up unu self, and mi appreciate unu, and mi want unu subscribe. Mi a beg unu, people, don't let mi down, don't let mi down. What is under mi nose, guys? I'm out. See you on the next one. And people, share up this video, yuh know, and hopefully unu get something positive from it.